Halo teman-teman, Selin speaking speakboard. Asyik. Selin, Ya kak. kalau bersin itu mulutnya ditutup. Oke. Ditutup pakai apa kak? Ditutup pakai tisu atau pakai siku dalam tangan. Oh gitu, oke kak. Nanti aku kalau bersin ditutup deh. Selin sakit. Ini aku hidungnya gatal. Kayaknya sih flu ya kak. Kayaknya flu deh. Gimana kalau kita obatin Selin? Obatin? Pakai apa tuh kak? Tenang, Kak Rere punya. Tada! Wah, apa ini? Kita buka yuk. Oke. Saya dapat stetoskop. Ada alat suntik, penjepit, termometer, dan alat-alat lainnya. Kemudian ada plester dan obat. Oh iya, ini juga ada untuk menulis resepnya. Oke. Kak Rere cek dulu ya. Ya kak, oke. Ada. Salah kak, bukan di situ. Oh iya, bukan di situ ya? Di mana dong? Di sini di jantung aku. Oh iya benar, Selin pintar. Iya dong. Suara apa kak? Duk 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 gitu, Selin, suara jantungnya. Wah, aku mau denger dong. Nanti ya, aku kasih dengar. Oke.
Lalu kita tes telinga Selin. Aku cek dulu ya telinganya. Oke, Kak. Wah, telinga Selin bersih. Iya dong, Kak. Aku rajin bersihin telinga setiap hari habis mandi. Wah, pintar Selin ya. Oke, aku emang keren. Apa nih, Kak? Ini untuk tes lutut Selin. Tes lutut. Iya, apa lututnya Selin ada bermasalah atau tidak? Oke. Udah, Kak, gitu aja. Iya, udah nih. Nah, sekarang tes suhu Selin. Suhu apa? Suhu tubuh. Coba buka mulutnya ya. Ah, Tunggu sebentar ya. ya, aku coba dulu nih. Sudah selesai. Wah, Selin, suhunya 38. Kamu demam. Iya nih, Kak, makanya aku batuk flu. Oke, aku buatin resep dulu ya, Selin. Aku nggak disuntik, Kak. Selin mau disuntik, emang berani? Berani dong. Oke, Kak Rere suntik ya. Udah siap belum? Udah, Kak. 1, 1, 2, 2, 3. wah. Wah, nggak sakit, Kak. Nggak sakit kan? Pinter Selin. Terus apa lagi, Kak? Udah, Kak Rere buatin resep nanti buat Selin minum obat biar cepet sembuh. Oke. Ini resepnya untuk Selin. Wah, banyak banget, Kak. Baca dong. Bisa baca nggak Selin? Bisa dong. 22 Februari. Pasien Selin. Dokter Kak Rere. 1. Minum vitamin. 2. Olahraga. 3. Rajin cuci tangan. 4. Makan makanan bergizi. 5. Jangan lupa subscribe, like, dan share YouTube Keluarga Ngeselin.